Sayıların Sekansı kanalına hoş geldiniz efendim. Bugün ne yapıyoruz? Kareköklü sayılarda orta sorulara başlamıştık. İkincisini çekiyoruz hocam. Çok fazla uzatmıyorum. Kanala beğenip abone olup yorum atarsan çok sevinirim. Hadi hemen sorularımıza geçelim. Seni çok bekletmek istemiyorum. Evet, ilk sorumuza geçtik hocam. ABC dikdörtgenin içi KLMN dikdörtgeni ile hiç boşluk kalmayacak şekilde kaplanacakmış hocam. Ay ebe ekok değil mi ya bu? Karakökle karıştırmışlar falan. Ne diyor? En az kaç tane kullanılmalı ki diyor. İçine sığsın hocam. Bak şimdi gel bakayım buraya. Buraya geldim. Burası ne? 5 kök 3 hocam. Nasıl buldun? 25 çarpı 3'ten hocam 5 kök 3 etti. Bu da 2 kök 3 etti. Artık bunları pratiklik kazan. Bak şimdi kısa kenarı 2 kök 3 hocam. 12 kök 3 böleyim 2 kök 3'e. Buraya 6 tane bu şekilde yerleştirebilirim hocam. 2, 3, 4, 5, 6. Bak şimdi 5 kök 3'te burası değil mi? Dikkat et 25 kök 3'te burası. Buraya da 5 tane yerleştiririm ard arda hocam. Tamam 6 çarpı 5'ten 30 işaretleyip gitmez mi soru? Gitti, soru uzaya gitti. Soru uzaya gitti. Sen soruyu çözdün, hallettin. Sen diğer sorudasın artık hocam. Diğer soruya geç. Bekleme. Geldik diğer soruya. Aşağıdaki kutularda yazan sayıları bu şekilde işlem yap diyor. Ben de bana verilen sayılar doğrultusunda o işlemi yapacağım hocam. A çarpı B diyor. Yani kök 12 çarpı kök 32 diyor hocam. Eksi C bölü D. C bölü D. 3 kök 48 bölü kök 8. Hocam işlemleri sadeleştirelim. Gel beraber yapalım. Kök 12 2 kök 3 çarpı kök 32 neydi hocam? 16 çarpı 2 bu da 4 kök 2 yapardı. Panik olma, burayı ne yapacaktın? 8 kök 6 hocam. Eksi kök 48 neydi? Duyamadım. 16 çarpı 3'tü. Yani bu da 4 kök 3. Üstü ne olur o zaman? 12 kök 3. Bak 4 kök 3'tü. 3 de vardı. 3'te 4 çarptım. 12 kök 3 hocam. Kök 8 neydi? 2 kök 2. Eyvallah, buraya kadar her şey mükemmel. 8 kök 6'mı yazdım yine. Eksi bak böldüm 6, tamam mı? Eksi bak eksimi yazdım. 6 kök 3 bölü kök 2 idi ya. Tabanı kök 2 ile genişlet hocam. 6 kök 6 bölü 2 olmaz mı? Buradan da bunları sadeleştirsin. 3 kök 6. Buraya da 3 kök 6 yaz hocam. 5 kök 6 geldi buradan. 25 çarpı 6'dan kök 150'yi bul. Soruya yapıştır. Soruyu şamarla. Diğer soruya geç hocam. Aklına bir şey takıldı mı? Hayır, takılmadı. Burada hata yapabileceğin noktaları söyleyeyim hocam. Tabanı kök 2 ile, yani full kesri kök 2 ile genişletirken belki hata yapabilirsin. Dikkatli bir şekilde genişlet hocam. Aklına gelmeyebilir bu. Lütfen aklına gelsin. Kök 3 ile kök 2 çarpılıp kök 6 ediyordu. Bunu da unutma. Bak tam sayılar birbirleriyle, köklü sayılar birbirleriyle çarpılır hocam. Hemen diğer soruma geçiyorum. Geldik. Güzel bir soru daha. Güzel bir soru. Yeni bir nesil bir soru. Hadi hocam şamarlayalım. Ne diyor? Her satır ve sütun. Bak burayı okumuyorduk değil mi? Orayı okumuyorduk. Her satır ve sütundaki üçlü karelerde yazan reel sayıların çarpımı eşitmiş hocam. Burayı çarptım, burayı çarptım, burayı çarptım, burayı. Hepsi birbirine eşit. Hepsini birbirine eşitleyelim. Zaten bana bak bir tane sırayı vermiş. Vermesi lazım hocam. Çünkü vermezse yapamam zaten. Sorulara çok basit yaklaşın. Bak bu 2 kök 2 idi. Çarptım hepsini. Kök 3'te kök 2 çarptım. Kök 6. 2 ile 2'yi çarptım. 4 kök 6 hocam. Ben ne yapacakmışım? Hepsini 4 kök 6 yapacakmışım. Bak bununla bunu çarptım. 4 kök 6. O zaman ben buraya 1 yazacağım. Zaten benim işlemim 4 kök 6 idi. 1 etkisiz eleman. Onu yapıştırdım geçtim. Bak gel buraya. 2 kök 3'ü buldum. Bak şimdi. Kök 3'te kök 3 çarptım. 3. 2 ile çarptım 6. Burası 6 etti hocam. 6 ile neyi çarparsam 4 kök 6 eder hocam. X'i sadeleştiriyorum. Yalnız bırakıyorum. 4 kök 6 bölü 6. Bak böldüm. 2 kök 6 bölü 3 ediyormuş hocam. Gel şimdi senle birlikte A'yı bulalım. 2 kök 6'yı bölü 3 neyle çarparsam 4 kök 6 eder hocam. Bak kök 6'ları sadeleştirdim. X eşittir 4 çarpı 3 bölü 2'den 6 etti hocam, 6. Sen bu soruyu buldun. Farkında mısın? En yanıltıcı şık orada D şıkkında. Hepsi köklü. O tam sayı, cevap tam sayı çıktı. Ya bundan sonra hocam tamam hepsi köklüyse ben tam sayı yapıştır. Öyle de yapma bak. Öyle de yapma. Bu nadir olur. Sen sorunu çöz. Ondan sonra baktın çok arada kalıyorsun. Ya yapıştır geç, anladın mı? Ama emin olmadığın sorulara sallama hocam.
Bak farklı bir şey çıktı. Ya imkansız olamaz deyip elediğin şık senin cevabın oldu hocam. Geçelim diğer soruya. Yine aynı işlemde, formalitede bir soru hocam. Bak gel. Sana ne demiş? Burada bir işlem tanımlamış. Aynısını köklü ifadeler olarak yapacaksın hocam. A eksi B demiş. A neydi burası? Bak A burasıymış. Hemen yapıştırdım. Kök 48. Eksi B neresiymiş? Bir yanı. Kök 150 yapıştırdım. Devam ediyorum. Bölü D. D neresi? Kök 2 yapıştırdım. Ne diyor? Artı C diyor. C neresiymiş hocam? Kök 108 artı kök 108. Bak hocam yanılma. İlk başta bölülü olanı yapacaksın. Bak bölülü olanı yapacaksın. Geldim 150 bölü bak kök 150 bölü kök 2 yap. Kök 75 hocam. Burası ne oldu? Bak burası kök 48 oldu. Burası ne oldu hocam? Artı kök 108. 48 neydi? 16 çarpı 3 yani 4 kök 3 hocam. 75 neydi? Duyamadım. 5 kök 3'tü. Neden? Çünkü 25 çarpı 3'ten 5 kök 3 elde ettik. 108 neydi hocam? 36 çarpı 3 6 kök 3. Şimdi ne yapıyorum? 10 kök 3 eksi 5 kök 3. Cevabım neymiş hocam benim? 5 kök 3. Bu soruda senin dikkat etmen gereken yer ilk başta bölme işareti yapılır hocam. Dikkat et. Bölme, çarpma. Sonra toplamayla çıkarmayı istediğin sırayla başla. Ama ilk başta bölme ve çarpma varsa onlardan başla hocam. Tamam mı? Bölme ve çarpmayı yaptım. Ondan sonra zaten işlerim tıkır tıkır ilerledi. A şıkkını işaretledim. Keyfime baktım. Diğer soruya geçtim hocam. Gel biraz dikkatli okuyalım bu soruyu. Bu soru çok çelişkili ve aklımızda farklı şeyler yaratacak soru. Gel bakalım. Şeffaf kağıtlarda bazı karelerin üzerine reel sayılar yazılmış hocam. Sayısı yazılmayan kareler de mavi renge boyanmış. Tamam gördüm. Burayı okuma o zaman. Bu iki şeffaf kağıt yönleri değiştirilmeden aynı şekilde üst üste çakışacak şekilde iki reel sayı çarpılıp elde edilen çarpım sonuçları toplanmaktadır diyor. Yani üst üste iki tane sayı gelirse ben onları ne yapacağım hocam? Çarpacağım. Sonrasında çarpım sonuçlarını toplayacağım. Bak şimdi iki sayı üst üste gelen hangisi var? Şu kutular var değil mi? Yapıştırdım. Bu kutular var. Yapıştırdım. Bu kutular var. Yapıştırdım. Bak daha var mı? Daha da yok hocam. Bunları çarpacağım. Sonrasında da bana gelen sayıları toplayacağım hocam. Gel bakalım. Kök 32 neydi hocam? 16 çarpı 2'den neyi buldum? 4 kök 2 çarpı kök 3. Bak yapıştırdım. Tamam mı? Geldi. Neymiş bu hocam? 4 kök 6. Birincisini buldum. Tamam mı? Şıklarımı bunları eledim. Kök 12 neydi hocam? 2 kök 3'tü. 18 neydi? Duyamadım. 3 kök 2 idi hocam. Çarpı 3 kök 2 yaptım. Eşittir 6 kök 6. Farkında mısın? Hep kök 6'lı gidiyoruz. Zaten bunları eleyebilirsin hocam. Kök 6'lı bir şey çıkacak. Kök 2'li bir şey çıkmaz toplarken. Bak ikisini topladım. 10 kök 6 etti. Ya şimdi üçüncüsüne geçelim. Bak bunları da sildim. Bunları da sildim. 81 neydi hocam? Direkt tam sayıydı. 9'u yapıştırdım. Kök 96 neydi hocam? Düşünüyorum. Aklıma bir şey gelmiyor. 49 olsa olmaz. Ya bu neydi hocam? Neydi? Ya bulalım. Hadi gel. Sen de uğraş. Bulalım bunu. 96. Ya düşünüyorum. O zaman bak çok düşünüyorsan 2'ye böl hocam. 48. 2'ye böl hocam. 24. 2'ye böl hocam. 12. 2'ye böl hocam. Bak 2, 3. Yani bak burada ne diyor? 16 çarpı 6'ymış hocam. Yani 4 kök 6. Ne yaptı? Buradan 9 çarpı 4'ten 36 kök 6 yaptı hocam. 36 ile onu topla. 46. Soruyu şamarladın. Soruyu Fizan'a gönderdin hocam. Artık yoluna bak. Sen devam et. Soru gitsin. Soruyla alakan kalmadı. Soruyu şamarladın. Soru artık darmaduman. Gitsin o soru. Keyfine baksın. Sen de diğer sorularına geç hocam. Hadi gel beraber diğer soruya bakalım. Yukarıda verilen ABCD karesel bölgenin alanı kök 72'ymiş. Bize neyi soruyor? Buranın çevresini. Ay maşallah. Gel bakalım. Kare diyor. X karemiz neymiş hocam? 72. Neden x kare dedim? Çünkü alanı bulmak için iki tane kenarı, iki eş kenarı çarpıyordum hocam. Geldim. X eşittir kök 72. O zaman ne olur? 36 çarpı 2'den duyamadım. 6 kök 2. Bir kenarım 6 kök 2'ymiş. Bak şimdi gel. Burası önemli. Buraya geldim. Bak iyi izle. 6 kök 2. 6 kök 2. 6 kök 2. Bunlar sapasağlam duruyor değil mi hocam? Evet. 6 kök 2. 6 kök 2. Bak şimdi bak. Buraya geldim. Şurası ne hocam bak. Burası. Bize ne lazım? Burası lazım değil mi? Zaten biri burada bak. Farkında mısın? 6 kök 2 burada. Buranın toplamı 12 kök 2 diye. Bak şuraya kalan nokta da bir tane 6 kök 2. Bak aynı şekilde burada da söz konusu. 6 kök 2 de burada var hocam. Şimdi kaç tane 6 kök 2'm var? Onlara bir dikkat ederek sayalım. 1, 2, 3,
4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Tam 10 tane 6 kök 2 var hocam. Yapıştırdım A şıkkını. Keyfime baktım. Bu sorular bize hiçbir şey demez. Bana zorları getir hocam. Zorları. Bunlar ne ki? Gel diğer soruya geçelim o zaman. Hemen zor sorulara geçmek istiyorsan şu son soruyu da çöz. Bu son soru cidden zor. Cidden zor. Zor sorulara geçmek için bu soruyu yapmalısın hocam. Gel beraber çözelim. Ne diyor? Aşağıda biraz daha yukarı yapalım. Aşağıda verilen ya bunları geç. Ne diyor? Kütleri altına yazılmış olup aynı renkli cisimler özdeşmiş diyor. Tamam. Bu cisimler ile yapılan iki farklı tartma işleminin sonucu terazi kollarının konumlarındaki gibidir diyor. Ne diyor? Buna göre K cisminin kütlesinin kilogram cinsinden alabileceği kaç farklı değer vardır diyor. Bak şimdi K değeri tamam mı? Büyükmüş bak büyükmüş şunlardan. Gel 2 tane varmış değil mi? 2 kök 18. Kök 18 neydi hocam? 3 kök 2 idi. 6 kök 2. Bak 2 tane kök 18 varmış. 6 kök 2 buldum. 6 kök 2 yazdım. Toplama işaretini koydum. Bak kök 2 varmış. Bak sarı ne? Kök 8 neydi? 2 kök 2 idi hocam. Bunu da yapıştırdım. Tamam. Sen artık birinci yeri hallettin. Şimdi şu sayılar bak şu sayılar bundan büyükmüş hocam. Gel bakalım. Bu yuvarlak işaretimiz neymiş? 12. Yani 2 kök 3'tü. Artık hani bunlara yapman lazım. Tak tak yapman lazım. 108 neydi hocam? 36 çarpı 3. Bu da 6 kök 3 eder hocam. Tamam. 3 tane bundan vardı. 6 kök 3 etti. 6 kök 3 artı bir tane de ondan vardı. Maviden vardı. 6 kök 3 de bu etti hocam. Bu neymiş? K'dan büyükmüş hocam. O zaman bak K nelerden büyükmüş? 7. 9 kök 2'den büyükmüş K değil mi? 9 kök 2'den büyükmüş. Ama aynı zamanda da 12 kök 3'ten küçükmüş hocam bak. 12 kök 3'ten K'mız küçükmüş. K'mız neyden büyüktü? 9 kök 2. Şimdi neye bakıyorum hocam? 9 kök 2 hangi sayılar arasında? 12 kök 3 hangi tam sayılar arasında ki ben alabileceği farklı doğal sayı değerlerini bulabileyim. Bak şimdi 9 kök 2'yi bir tane köklü sayı içerisinde yazalım. 81 çarpı 2'den 162 eder. Hocam bu neyle neyin arasında? Bana onu söyle diyorsun. Bak tamam söylüyorum ben sana. 12 ile 13 arasında. 12 neydi? Kök 144. 13 neydi? Kök 169. Bak arasında. Yani bu 12 ile 13 arasında. Tamam mı? 12 ile 13 arasında. 12 kök 3'e bakalım. 144 çarpı 3. Bu da ne yaptı hocam? 420. 12 daha 432 yaptı. Tamam mı? Şimdi 20 ile 20'yi çarptığında ne oluyordu? 400 yapıyordu hocam. 21 ile 21'i hemen şurada çarpalım. 1, 2, 2, 4, 441. Yani 20 ile 21 arasında hocam. Sen artık ne yapman gerektiğini biliyorsun. Bak K bu sayılardan büyükmüş. Kök 162 idi. Bak 13 alabilirim. Burada 13 var tamam mı? 14 var, 15 var, 16 var, 17 var, 18 var, 19 var. 20 var mı? Onu kontrol ediyorum. Bak şimdi 20 ile 21 arasında. 20 de var tabii ki. 1, 13 aldım. 14 aldım. 15 aldım. 16 aldım. 17 aldım. 18 aldım. 19 aldım. 20 aldım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 tane farklı değer alabilir. Bu soruyu da mükemmel bir şekilde hallettin. Gel şimdi ben de seni şu şekilde veda edeyim. Sorularımızı yine takır takır çözüyoruz hocam. Hiç sıkıntı yok. Devam ediyoruz. Soruları şamarlamaya devam ediyoruz. Hocam sen benden mutlu musun? Ben senden çok mutluyum. Benim videolarımı izle, yorum at, beğen, kanala destek ol. Ben o zaman daha şevki gelirim hocam. Sana daha iyi sorular getiririm. Sana daha iyi içerikler üretirim. Sorularımı zenginleştiririm. Senin LGS'de başarılı olman için elimden geleni yaparım. Sen kralsın. Sen LGS'ye girdin mi? Ne yapacaktın? Yorumlara gelecektin. Hocam ben şamarladım soruları. Sorular gitti. Tamam. Soruları hallettik. Çok uzatmıyorum. Hepinizi çok seviyorum. Hepinizin gözlerinden öperim hocam. Ben daha kaç yaşındayım? 20 yaşındayım. Hocam sen daha hoca bile değilsin deme. Bak şimdi. Bu hocalık öyle 50 yaşında olmuyor. Hocalık anlatmayla oluyor. Sen benden bir şeyler anlıyor musun? Benden bir şeyler kapıyor. Benim için bu önemli hocam. Hadi keyfine bak. Çayını kahveni al. Bundan sonra keyfine bak hocam. İçin rahat olsun. Sorularını hallettin. Herkese görüşürüz diyorum. Herkese iyi günler. Herkese iyi akşamlar. Hadi bay bay.